Lwavonda yo. Kansi tomene luzaya vo mbwetete imeni kulumuka ku Kongo. Evo mbwetete yoyo ka ina vutuka zima diaka ko, nate Kongo dina vutuka kitwa Kongo. Vo tombe kia mavanga meno kimene funduswa bwabu mu mazulu. Evo Kongo dia Mpa dina kala nsi ya kinzambi beni, kansi diambu dia masumu meno, diambu dia mavanga meno ma nzimbukusu, fulu kia nganga Nzambi za nzenza ka kina kala nkutu ko mu Kongo diodio. Père Lorenzo da Lucca kawa mpova zazi, wafwema mu ngolo zazonsono, wayantika dila. E bayantika bufa yaya Vita Kimpa mu mpila ya kiadi. Ya mvimba bufa, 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 yaya Vita Kimpa tabukidi ngambu. Fuku diodio kaka, bampelo bakutisa mimvwikisi mia Kristo na dibundu dia mpelo, mavata mamonso ma kinzungita bavo, lunata zinkuni zazingi ku divu Lumbasi, nsangu zamwangana kwa konso. Bakristo ba Kongo banata nkuni zazingi beni. Yaya Vita Kimpa mu fuku tabukidi ngambu. Bazimunina sikamane diaka. Bwe tatamana tala bampelo. Bavo Vita Kimpa, tweti vutukila kiuvu kieto. Wena wakubama mbasi mu tambudila, mu vutula bantu mu mpelo evo kani? Ka bavana mvutu ko. Vita Kimpa. Ya Vita Kimpa wasakama, ye wayantika tambula mona meso. Mona meso momo mo, yandi wayantika mona kiamvu, kikada, tela ku Kongo, nate mu mazulu, i wamona bantu bakala kulumuka ku kikada kiokio kio. E ndu wizidi, zietele mavata ma Kongo, vutukisi mu kikada wele, e ndu wizidi, e ndu wizidi, e ndu wizidi, beti kumukamba vo ti mona, landila ngeye, twafila ntumwa zazingi ku Kongo, zina twatamana landasana, nate nsilu twasila Kongo, zina lungana. Ya Vita Kimpa, mu mona meso mandi, ena masonama mwamu, ena mo tanga mu Maniema kapu 27 kaka kiokio kio, tini kia 75, nate 76. Ya Vita Kimpa sikimisi Bakongo. Mbanza Kongo imeni tungwa. Bazolele sola ntinu, bakengi, mbasi si bavonda. Maniongo mu ntima. Bansongele vo tala, ntumwa zina zatamana kwiza, nate nsilu zina lungana. Bamana mona, mweni umosi mu ntumwa zozo wayiza, safasi kavanga kwa bampelo, ya Vita Kimpa tomeni mona kiese, e bakala kumbianga kiuvu, Vita Kimpa mbasi tambudile evo kani? Yandi mambu mankaka keti kubakamba. Kika yandi kubakamba, ndinga yakuluka yandi vo, mbwetete ya nsilulu ikulumukini ku Kongo. I dina bantu bakele mu tombe bamwene ntemo. Bobo bakele mu bwangala bamwene kieleka kia nzila Kongo. Bantu bakele kole za wonga beka makesa. I dina ntantu mia Kongo mieka wonga, ntantu mia Kongo mieti zakama. Kadi mameme ma nkento ma Kongo makitukidi nkosi za mbakala mu mbuta mpulusu wa Kongo. Kadi sabala kia tiya kia mbwetete ya nsilulu kimene bedisa ntantu mia Kongo dia Ntotela. Kadi kisalu kia ndiona wasweka mu mazulu kimeni buta ndandu mu zinza dia Mfumu eto. Bika mwela ame wasika Mfumu, ntangu ika imani. Confusion. Bavo Vita Kimpa, est-ce que mbazi zi wavova, yandi mankaka keti kamba. Kabanza mvutu keti vana beti dimba, mankaka keti kamba. Bwisi bukiele, le 2 juillet, mu nsuka na bu, nkuni za ngitukulu beni banamikini tiya. Père Lorenzo da Lucca, Père Bernardo da Gallo, ye Ndon Petelo, Vita Kimpa, mpova yaku ya nsuka bwedi? Ka ngiena ye mpova ya nsuka ko. Nitu ami yayi i fintoto ntoto kaka, ka ngiena yo ngindu ko. Mo mantuma bakulu ba Mwela Kongo, i momo kaka. Bakengi moko, ye malu, tiya tweti lema, bonga ya Vita Kimpa, asidi. Lwaka ku tiya, ya Vita Kimpa wavova mu ndinga ya ngolo, Yesu, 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 tala mavanga ma mindele, banata nkumbu aku ku Kongo. Dingala ne, kadingala, kadingala. Yesu, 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 bamindele bau vo, ngeye ni mfumu au, ye ngeye wabafidisi mu tengula menga makondolo bila ku Kongo. Dingalale. Dingalale. Ya Vita Kimpa. Voka mu ndinga ya ngolo. Mwela Kongo, Mwela Kongo, Mwela Kongo, bana ba Kongo bena moyo. Mpeve andi yavaika mu nitu, nitu yazelangana ku tiya. Ngimbi ya ntima nsi. Ngimbi ya nkunga malungane, malungane. Yaya Vita watwadisa kwa mpeve, ikadila ndeti mukula kambedi, yo kazengula kanu wa lufwa. Mu tala kinkole mpasi za bandombe, Yaya Vita watwadisa kwa mpeve, ikadila ndeti mukula kambedi, yo kazengula kanu wa lufwa. Bukula mvimba ndola nkento mu misinga. Bukula mvimba kadila. Nitu yawonso ya mvimba bamosi mu tanina ndombe. Bukula mvimba ndola nkento mu misinga. Bukula mvimba kadila. Nitu yawonso ya mvimba bamosi mu tanina ndombe. Masoda ma mpelo ya kuma udaluka, bayangalala mu kwata kedika. Ibatumina Bakongo mu ntama kuni, e kulosa kubenga ya tiya. Masoda ma mpelo ya kuma udaluka, bayangalala mu kwata kedika. Ibatumina Bakongo mu ntama kuni, e kulosa kubenga ya tiya. Bukula mvimba lo. Lwisa bawonso ku Mbanza Kongo. Zunga bawonso lwiseno. Twatunga Kongo dia sila Tata, nge ngolo zeto, Tata Nzambi a Mpungu. Babo mu mpemba lutuwa. Menga ma nzinga mena mu mpasi. Mpeve zawonso tuyikameno. Ntantu mesisa Kongo dieto. Owanga mbila, Tata Nzambi a Mpungu, yo sika Kongo Tata dio, nsindu zaku zi wasila, katula ntantu mu nsi ya Kongo. Tata na nlongo, teka ntangu, kingole kia banlongo kina tatamana. Ngeye wavanga mindele ye bandombe. Nge wavana nsilu kwa kanda dia Kongo. Nge wavana ntoto kwa kanda, kanda dia bantu. Tata nani kondolo ntoto? Nge kwa nani wavana lendo mu kwiza mu Afrika, mu tatamana tana bandombe ye kubalunda mu kinkole? Nge ya ntangu tata, mansanga za makanda dia bandombe mana tatamana dada. Nge ya ntangu tata, kanda dia bandombe tatamana boka. Tata dia longo, kembesa kufwa kiaku, kidi vo nza ya kukembesa mu ndungunu ya nene yi una vana kwa kanda dia Kongo, kadi bavaikila ba porte, beti vutukisa ba fenêtre. Ngimbidi mia sina, yimbila nkunga yaya Vita Kudia. Yesu, Yesu, tala mavanga ma bampelo, bayoka yaya Vita Kimpa Kudia. 500 bamene kututana. 500 batulundidi mu kinkole. Nge ya ntangu tata dia longo, kinkole kia kanda dia Kongo dia Ntotila kina tatamana. Tata dia longo, songa lendo kiaku, yo mu tandu kiaki ka kina kimasa, muntu muntu kena kayadila ku ntoto mia bakulu bandi. Ingeta, ingeta, tata si kalungisa nsilulu zandi, ye kanda dia Kongo si diatelumuswa ye vutulwa bakianduka nzitusu mu ntoto mia bakulu bandi. Tondele, tondele. Sina, ya Vita Kudia. Kanda dia Kongo dikotele mu mpasi, batelemese ntumwa, ntumwa mwene mpasi, mpasi mu sala kisalu, mpasi mu fingwa, mpasi mu zomwa, bwabu ntumwa babongele, bavufidi fuku dia mvimba, bayokele ku tiya, bayokele ku tiya, yaya Vita Kimpa wele. Ndimini ma nkembo, mpasi za ntumwa luzeyi zo. tata na nlongo. 500 za mvu zimeni vioka. Menga ma bandombe metatamana diadia. Bumputu bweti saka. Kinkole kitatamana. Ntengi a ntangu, ntengi a ntangu, tata, ntengi a ntangu, lwalungisa nsilu zaku mu kanda dia Kongo. Dimba Afrika dieti dila. Tata, dimba Afrika dieti nionga. Tal'eti ba menga meti tata mu Afrika. Nani weti mo tengula? Tal'eti bimbevo bibaneti mu Afrika, mu fukisa nganda ndombe. Ntengi a ntangu, tata. Una zenga nkanu. Kidi vo muntu muntu kenda kayadila ku ntoto mia bakulu bandi. Bana ba zulu bayimbila nkunga, menga ma Afrika meti dada. Menga ma Afrika meti dada. Afrika. Menga ma Afrika meti dada. Afrika. Menga meti dada. Afrika. Menga meti dada. Afrika. Mutombokele mu ntemo. Zilweki mu mazulu nsambodia. Maniongo ma Mbanza Kongo malweki mu nsimu Kongo. Kwa bakulu, kwa bisimbi bia nsi, kwa Ne Mwanda Kongo, kwa Tata Nzambi. Dimba silu kia Mbanza Kongo. Nge mama Ngongo. Nge mama Nzinga. Nge mama Diza. Nge mama Ngunu. Nge mama Kimba. Nge mwela Kongo. Nge simbi kieto. Wiza watunga lukusu lwa Kongo dia mpa. Nge Mfumu Nsaku. Nge Mfumu Mpanzu. Nge Mfumu Nzinga. Vutula nkembo wa Kongo dia Ntotela, Mambata Mwangu wa Longo. Nge ngolo zeto. Nge buku kieto. Nge simbi kieto. Simbi kia Kongo. Dimba kilu kieto tata. Ne Mwanda Mpungu. Ne Mwanda Kongo. Ne Mwanda Mbumba. Tata Nzambi a Mpungu, sikamisa ntima mia Bakongo, Bakongo bena ku Kongo dia Mbamba, ku Kongo dia Lemba, ye ku Kongo dia Luangu. Yonzika ntoto mia Bakongo. Tula mio ku nsi a luyalu lumosi, ku nsi a lutumu lumosi, ku nsi a maveve ma ntindu mosi. Kidi vo Kongo diavutuka kituka Kongo. Mbanza Kongo, Mbanza Kongo, Mbanza Kongo dia Ntotila, wanga mbila, Tata Nzambi a Mpungu, Kongo dia wonso, yonzika. Telameno babonsono. Yimbileno nkunga mu Kiese Mayangi, Tembo kia tiya, kulumuna weto mvulusi. Kuta makambila katwasa ikabu diani. Lombeno, bakulumuna Tembo kia tiya mu ntoto mia kanda dia Kongo, i vo nsilulu zeto zafika lungana, kadi mu tandu kiaki kia kina kimasa keti ya.